col. Acie dhiëŋ arun ke dhiëŋ thɛɛr. Legend, legend, lak legend. DJ Col Garaŋ Awar, you black. Ayen tiŋ de Luki. Wën me wɔm. Anhiaar Majöŋ de cï kuan madhït diäär Ayual Mathɔn wu luɔi run thok, ku da yek luɔi käŋ, ku da cï ke keer kɔc. An maar wä raan ya tui, ku maar wä raan ya wut, kɔc de wut wu luɔi cï man nyïï pa kɔ̈u ku dolar. Kenya ku tök cïn ke kɔc kony, riääk yic ma wëi, të cï käŋ la nyɔŋ nɔm, të cï ke la kɔc nyɔŋ nɔm. Ariar buk abërit, cï wël deŋ nɔm akuëi, ku na ye mai wël, acie wu mai dhiëëc, ka gɛ̈ɛ̈k bäny thïn, ka nɔŋ madaŋ. Between Production. Guɔ̈r Akɔny de la wën de Guɔ̈r Akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen diɛt ë bɛ̈ny col ban wɔ lui. Ya yen diɛt ë Guɔ̈r Aŋui. Ban wɔ ya yïn Athɔ̈r Akɔny da la wën de Guɔ̈r Akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic man an mac thɔn Mamer. Yïn ë yaŋda ciɛth nyin, yïn ë yaŋda ciɛth nyin. Abuk ë yic, wën abuk ë yic, Gäräŋ de Wäl en Deŋ thii. Buk ë yic, Gäräŋ de Wäl en de duɔɔr dït ë. Aye jiëŋ lueel yen ŋic gäm ku can gäi ma kuën wänydït ë. O rem yaŋ tiŋ wä. Rem yaŋ tiŋ wä. Aye, wundït akuc be, kunde cɔl amoth, wundït ë yaŋ tiŋ, jak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic man an mac thɔn Mamer. Wundït akuc be, jak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic man an mac thɔn Mamer. Aye, wundït akuc be, kunde cɔl amoth, wundït ë yaŋ tiŋ, jak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic man an mac thɔn Mamer. Yïn ë yaŋda ciɛth nyin, yïn ë yaŋda ciɛth nyin. Abuk ë yic, wën abuk ë yic, Gäräŋ de Wäl en Deŋ thii. Buk ë yic, Gäräŋ de Wäl en de duɔɔr dït ë. Aye jiëŋ lueel yen ŋic gäm ku can gäi ma kuën wänydït ë. O rem yaŋ tiŋ wä. Rem yaŋ tiŋ wä. Ke wo bï gɔl ke ke tueŋ, I would like to recognize the president of family Awel Jok, Duɔ̈ɔ̈r Atem de Bun Thiëëc, kënë acuɛk ke kërɛu nyïïr ke Tuɛɛi, nyan Ajuɔŋ na, ku nyan first class, ku mïthke, bïk röt jɔt ku bïk wek weth. Ai, aka nyïïr acuɛk aka bä the same day. The president of a very close associate, a brother, ku ke raan cï bɛ piɔ̈u kën raan arëët. Big boy Mabiɔ̈ɔ̈r. Ye ke ka ka Awel Jok looi. Ke tan a jam arëët. Ee wën ë mɛl en Awel Jok, ke raan dɛ̈t piɔ̈u ka Awel Jok arëët. Kɔc kë, ku kɔc wek. Wek ku riɔ̈ɔ̈k. Wën a jam arëët. Amen. Ka ke duɔ̈ɔ̈r ë wek geec. Ke special. Ke ca ka brother. Duɔ̈ɔ̈r ë wek jok, man Ayual Mathɔn. Makuany Branya Kuei, all the way from Juba. Ke ka wek jok ke PA. Very sure cie da ben ke ni ka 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 ta. Yen ke comedian Winchester Deng. Yen abï ya full entertainment. Ladies and gentlemen. Ruai Duty. Ruai Duty. Thank you so much for joining this occasion. Wek buk looi ëmɛn, ë raan ë bï bï wok ëtën, ë bï cɔɔl, raan tëk kënë bɛ̈n lɛ̈k adë tëk, ëmɛn paan ala, ëmɛn Ayual Mathɔn, ke muɔny wan, Gäräŋ, ë col ë Gäräŋ, ëmɛn ke col Makuac. Këdï tueŋ, guest of honor, Riɛm Jol Amɛn, aca loor, rin ke wun ku wa ku jɔŋdït Alec. Chief guest, Bul Gäräŋ Bul, ku kɔckɛn cath kënë yen, aca kek loor, matron of the day, Alɛ̈k Deŋ Lɔu, ku ye man këda ke wɔ Ayual ya, aca loor në function dan ë köölë, Bɛ̈ny Paul Agɔɔk, representing Republic of South Sudan, yïn ca loor bɛ̈ny. Raan dït aca tïŋ tën yadɛ̈t, acï bɛ̈n në wëyic, Doctor Ajuŋ Kuɔl Madiŋ, atɔ̈ në wëyic, so you are highly welcome, Doctor. Leadership, the Shabab, Shabab në tëë, ka pan cɔl Nairobi, kɔc tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, aca kek loor, can deputy chair aca tïŋ tɛ̈n, ku advisor, you are highly welcome, bäk rëër tënë wɔ, bɛ̈ny de Ayual fi Kenya. David Godia, David Magut, you are highly welcome, David. Yïn cuk loor, bɛ̈ny de Ayual in Nairobi, yïn cuk loor, kɔc dït kanitha cï bɛ̈n, wek ca kek loor, bäk rëër tënë wɔ. Kɔc dït ke paan de Kueer, ɛn nhïïm ë köölë, kɔc cuk ke cɔɔl, thiëëk cï bɛ̈n, acuk kek loor, bïk rëër kenë wɔ, kɔc dït, ku diäär dït, ku shabab, wut paan Kueer, wut röt diɔ̈ɔ̈r. Wek ca kek loor, wek kɔc dït lam köölë. Ku nhiaar adɛ̈t can cäk cɔɔt acäk piŋ. Bɛ̈ny Ŋuɔ̈n Mayen Arok, ke yïn ënɔɔnë, atɔ̈u tënë ya, you are highly welcome, ku yïn cuk loor, bɛ̈ny Ŋuɔ̈n, yïn raan dït akuma de Junub Sudan. Panɛn cï bɛ̈n, panɛn cuk kek cɔɔl, panɛn cï bɛ̈n, Duɔ̈ɔ̈t Awër Jök, panɛn dït de paan Kueer aca tïŋ tënë adɛ̈t, ku ye panɛn Ayual, bɛ̈ny Mabor, tɔ̈ në wëyic. Kɔc dït ka Ayual cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek ca kek loor, kɔc dït ka Ayual bäk rëër kenë wɔ në ye köölë. Kë tueŋ aa rinkiɛ. Ɛn acɔl Garaŋ Col Garaŋ. Garaŋ Col Magɔ̈k. Ke ka rinkiɛ kakë. Ɛn mɔny Ayual, ɛn raan paan Alaŋ. Në ye köölë, so, aŋot ku bä kek la tueŋ, wek bä kek lim, wek kɔc dït ke köölë, ku ca kë guëër, wek kaar bä kek lim, ku röt jɔt. 1 minute, 1 minute of silence, bï wɔ ke kɔc ke, buk kek taak, ku buk jal la në londa yic. Ɛn kääc nyin raan dït de paan Alaŋ. Acie ɛn raan dït de paan Alaŋ. Ku ɛn cï yen riɛɛr, acan bän kɔc thïn, bän kë bä lueel, bä lueel në nyin ɛn yic, ke kɔc dït ke paan Alaŋ, kɔc dït tɔ̈u tënë, kɔc dït tɔ̈u në ɣään tɔ̈u ke ke thïn. Kënë, ke wën ë na jam nyan ke ka wën kaŋ lueel, ka thïn ë kek dït cï guɛɛr tueŋ në nyin ë ke wɔ ye wut Ayual, ku ka ye wɔ wek thiëc, ku ka ye caap cï guëër, bäk lɔ̈ŋ wut Ayual, bä Ayual ku guɔ pial, ku bï guɔ pial kenë wɛ̈t akɛcdiɛn acɔl Awulian ku Dac Cueet. Kööl wäär wɔ cï dɔɔr acuk looi, kë cï wɔ gɔ̈k në run acï thök nïm tueŋ wäär. So kënë ayek kɔɔr, bä wɔ ya lɔ̈ŋ ë wɔɔk, acan buk jam në ye dɔɔr yic apiɛth, ku cïn kë bï wɔ waac thok. Cï dït dan ë köölë, raan acɔl Duɔ̈ɔ̈t Awër Jök. Duɔ̈ɔ̈t Awër Jök, ee wën nyan paan Alaŋ. Aye cɔl Duɔ̈ɔ̈t, Duɔ̈ɔ̈t Akuɔl, Akuɔl Luɛl, Luɛl Deŋ, Deŋ Gajak, Ajaŋ de Adöör, Adöör Alaak, Alaŋ Juɔc de Guëër. Yen ke ka rin dek yen të lɔŋ wɔ. Na ye ke ye rin kɔc të lɔŋ wɔ, ke duɔ̈ɔ̈t acï kë gak acï looi në rinkuɔ. Acï diɛɛr acï kë cak në rinkuɔ. Acï dhuëëŋ në rinkuɔ. Ka juëc arëët acï kek looi në rin ke dhilden, ku rin ke dhil, rin ke panɛɛden. Ee kënë acï kɔc ke kic arëët. Paan raan cɔl Lual Jɔŋ Alaak, man Adhiëŋ Lual, ku Adut, kek atɔ̈ ke wɔ tën, kek acï kënë taar. Acan bï wɔ raan cɔl Duɔt Awet Jök, bï wɔ yen cɔɔl, ku buk cɔl baai, ku buk bɛ yiëk këthiinë. Këthiinë acï gɔ̈ɔ̈r wään warɛga yic, ke cɔl gɛm de dhuɔɔr. Gɛm de dhuɔɔr en ke kë bï wɔ në yeköölë. Ku na ye gɛm de dhuɔɔr en bï wɔ në yeköölë, ke dhuɔɔr wään baai, ku wën miɔɔr, ke aake ye ke dhuëëŋ. Wën miɔɔr aa ye tɔ̈i, au wën ë thɔn. Dhuɔɔr ku gɛm kek aake ye ke tɔ̈i. Käk ëbën aake ye ke looi në Jiëëŋ. Na ye kek ka ye ke looi në Jiëëŋ, ke yen ka cï paan de Lual Jɔk, yen ka cï kaar në yeköölë, kë cï kɔc ŋɔɔr nhïïm. So kënë yen ke kë cöl ku baar. Të bï wɔ ye luɔi thïn, abuk ja, abäk ja tïŋ wek baai. Go amïth cïn ë kaŋ tïŋ yen ë gɛm de dhuɔɔr, ku kɔc dït cï yen kaŋ tïŋ, cï lɛ̈ŋ dhaman ke kën bɛ daai në yen. Yen ë ke kë cöl wɔ kɔc, yen ë ke kë cöl wɔ kɔc në yeköölë. Kɔc ke cuk ke cɔɔl, ë kuan dït thiekic, ku lɔ wɔ ke wɔ wut Ayual, ke wun dït cɔl Röt Diɔ̈ɔ̈r, ë dhil paan ë Kueer, ë paan ë Bul Thiëër, ke ka kɔc ke cɔl ku keek, ku ruɔiken ëbɛ̈n. So ke kɔckë, ke ka cï cɔt acï ke piŋ, we cuk kek leec, we Röt Diɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ku ye wut Ayual, në cɔt an cäk ke piŋ, buk kënë buk bɛ woi ëbɛ̈n. Raan ë cɔl Awet Jök, alaŋ diɛɛr juëc arëët, ku ka laŋ töŋ ba kuɛny bei në diɛɛr ke yiic. Ku ye ka cï wɔ kënë taar can buk looi bɛ̈n ke wɔ ye dhil paan Alaak. Alaŋ töŋ ye lueel ëlä, ë mɛnh nyan ë kuan cï rɔt piny. Ɣɛn ë mɛnh nyan kuan cï rɔt piny. Atɔ̈u dït yic. Akën atɔ̈u ke ka bï dhiɛl tï ëlä, diɛɛr kek atɔ̈u ke juëc ëtɛ̈ɛ̈n. Kënë agɔl paan ë Lual Jɔk, Lual kënë diäär ke ëbën, ë kɔc cï röt piny. Bï paan Alaak, cï lɛ̈k wɔ, ku lueel akï kɔɔr ku buk looi akïn, goku gam ë thok ëbɛ̈n ke wɔ ye kɔc cï röt piny. Cuk lɛ̈k Ayual, ku lueel Ayual wɔ kɔɔr buk kënë looi, go Ayual lueel ka cuk gam. Number one, raan cï mention, raan cï Jɔŋ Alaak Gadït. Jɔŋ Alaak Ayual. Jɔŋ Alaak Ayual, yen Alaak Lual Jɔŋ de Alaak. Yen Alaak Jɔŋ de Alaak. Yen Alaak Ayual Jɔŋ de Alaak. Yen Alaak Mayen Jɔŋ de Alaak. Ku paan, ku yen ka tɔ̈u, yen ka tɔ̈u. Lual Jɔŋ de Alaak Ayual. Ku Alaak Jɔŋ de Alaak. Kɔc yen ka tɔ̈u. Raan de, raan ë cɔl Atïn Abɛ̈n Wut, ë cɔl Atïn Alaak. Atïn Abɛ̈n Wut, Ku nyïïr atɔ̈u, ku ja wɛ̈t kɔ̈k atɔ̈u në diɛɛr. Acï kɔc de raan cï ke raan cï në diɛɛr, aja kɔc ku duɔɔr, ke kɔc are presented by Panel African Nation. Kɔc de Goro City, Goro de Malinya Kwan Karapi. Kë kaar ba lueel tënë, bï paan ala, ke guɔ rɔt ke thɔ̈k, bï wun jɔ jiëë, bï jiëë ke lɛc. Aye lueel ke yïn wan ë kaar akɔm, ke thɔ̈k, ke luɔi, ŋɛk de piɔ̈u, ŋɛk de piɔ̈u, paan ala raan. Yen Ka ke cï, ake cï luɔi wën jök, ke luɔi wɔ paan. Yïn awën jök, yïn lɔ cieŋ. Ku ka ba lueel në panë, në pan anë, yen ee kënde kɔc en ka ya, yan jɔɔny wën nyan kai. Taban, na ye kɔc kɛɛr ke yïn, ke yïn jɔk enemies ku yiic. So, piɔ̈ny kɔc, ku yïn këde ku köl arëët, ke raan ku kööl cï man thɛɛrdu. Na cakë ya wër in human life, la de bï yïn dhiɛl wër. So na cak yïn naŋ wër, ke ka ya yïn jɔ̈ɔ̈ny thïn, acan bï enemies ku bï kë cï juëc, ku kën alë ba lɛ̈k yïn. Këde rɔ̈u, ku ka cie looi wën thɛɛr, jur këde. Alaŋ jɔŋdït kënë keek. Jɔŋdït kënë keek, alë bän yïn jɔny wën ë nyan kai. Jɔŋ käŋ ke rou nyaai, ë galam aye riɔ̈ɔ̈k, ku ke këde aye nyaai, ë jɔŋ cɔl ŋö? Yen wën ë nyan kai, pïïr rɔt në yen, pïïr rɔt në këde kɔc, pïïr rɔt në miaau, ku käkku adhiɛl cä apiɛth. So yïn cä leec në kë ca looi. We paan cï guëër, raan bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, baŋ dït aba bɛ ba looi baden, ku ba barnamij ba gam. Ɛn cä Garaŋ Col Garaŋ. Thank you. Garaŋ Col Maguar acuk leec, ye kë cï looi arɔŋ ë rɛɛt ë nyin. Before bï ba yïn, ke raan ba yïn wën, raan bɛ lieu thok këdänë. Ee fanan. D. John Mayol Yol, thank you. Ladies and gentlemen. Himself, artist, straight away from Mai. yic. An cï loony bä an cä rɔ̈m yï com ë läŋ yic. An piɔ̈u miɛt ë kë yan mony Ajök na. Bä bɛ̈n dɔm yï com ë jiëŋda yic. An cï loony bä an cä rɔ̈m yï com ë läŋ yic. An piɔ̈u miɛt ë kë yan mony Ajök na. Nɔm diën bɛ lɔ cärë kuan cï loony bä bɛ̈n dɔm yï com ë jiëŋda yic. An cï loony bä an cä rɔ̈m yï com ë läŋ yic. An piɔ̈u miɛt ë kë yan mony Ajök na. Loony bä duɛlda, mony thiëëk ë rol ŋoden gäl. Ai. Mony thiëëk ë nyan läŋ yic. Mir bä wun bä thɛɛr abiɔŋ. Ai. Nyɔɔp ke wɛi. Ai. Yol koor. Ai nyïïr gal nyïïr cïïr. Ai nyïïr ke wun ka jɔr wɔɔr. Ai nyïïr gal nyïïr cïïr. Ai ke wun adiɛŋ yɔm. Ai nyïïr gal nyïïr cïïr. Ai. Ee bɛ̈nyda, wala gɔŋ luɔi. Fadhal. Honorable Doctor Lul Mayel, the MD of South Sudan Friendship Front, Doctor Majok Bol Madiŋ, Director, Central Bank of South Sudan, Gen Kiol Maker, Abuna, Fanan, Wan kuny tɔ̈ nɔm tɛ̈n, raan ë cï kɔc aguëër tɛ̈n, cï ke muɔ̈th cï bɔ̈ thïn. Kɔc ke ke guiɛɛr looi, ke kɔc man nïïm ëköölë, fananin wedhie, kɔc wën cï jam, cïmën de brother de Thon, ya de bä. Kɔc kedhie, diäär ku guëër ku nyïïr ku thii, ŋɛk tɔ̈ nyinde yic. Ee yen, cï këdït bä lueel arëët, wo cï bɛ̈n, wo cï ke cɔɔl acan bɛ̈n mat wek man käu. Lakin wɔ lɔ tueŋ, kɔc wën cath ɛn, ɛn bï raan aa yen 1 minute, acan bï wɔ muɔ̈ɔ̈th. Raan bï ja yök lɔ rëër ke wek bï ja lɔ rëër. So, ku na cï ku jam, wek bï bä waar bäk lɔ diɛɛr acan lɔ ca tïŋ. Kën bɛ dɔ yök, I think. Ka wek bï ke waar, bäk ja lɔ puɔl lɔ ku bï piny run. Can acuk tïŋ, yï bun mabun ka ca jal wek bï thiëëk ëbɛ̈n. Panelist tɔ̈. Bol Ajak. Ca tïŋ aya, ja wɔ dhie wɔ kɔc kueer, raan cän tïŋ, we ca kɔc recognize in your place. We yic tɛ̈n, so na le bɛ̈n ku ye dït ë kɛ̈i, bɛ, kɔn wɔ bɛ bɛ̈n dït ë kɛ̈i. Tɛ̈n ku kɔc dhiël. We diäär dhiac dhuk, dhiël, ke jiöl, ke kueer, ke tɛ̈n. Mustashfa bɛ jama, dhiël ë piny. Ya, yïn bɛ lɔ. Wek ca ke muɔ̈th arëët, ye bɛ̈ny abï jam. Bɛ̈ny abï jam, man bï bɛ̈ny jam, man ye jam bä tääu, jam cä wɛ̈ɛ̈r. Na le bä jam, bä jam, ba de, bä wïc, okay. yen wën ba looi. Dhɔlu ba yök ë cäk ë dɔ̈ɔ̈r, ku buk baai guiir, ku buk paanda bɛ guiir, yïn ye kɔc bäk ë baai yïn nɔm la marac, ku buk bɛ mat, buk lɛ̈k ë gäth thɛɛr wän cïn ke tëë thïn. Lëkku bï kɔc aa jam. Ye bɛ̈ny yïn raan athiɛɛi. Lɛc cïn tui lɛc nɔm. Abï wun abï cuɔl yïn wun cɔl tui. Akë kuɔ piath ë duɔ̈r ë wël jök, na nɔŋ dun cï lɔ tëde, ka bï lɔ tëde. Ku cäŋ, ku në wël cï than wun dun, yïn duɔ̈r, tëde cï ke looi yen. Na raan lɔ kek, në raan ŋic nɛn ke luui yïn. Yïn pandan cï dɛ, cï du guöör, ba raan ker. Wërë, ba yïn cï guëër. Kë guëër ba yïn ë nyiɛth nhiɛɛr ba yïn. Ku na de raan töŋ pul ë kɔ̈k yiic, cïn ë mïth lɔ ke yïn. Dun päl, päl wɔk raan. Ku yïn ke këndun, abï a kën piɛth. So mabruk yïn duɔ̈r wën jök, wën family du. Ja pan cï cɔɔl. Nhialic ke week. Jɔl ma jumba, ma kɔc bɛ̈n mɔ. Shukran, Kuɔldït. Ee yen fanan, wën paande, ku panan kedhie, lɔŋ nu ku lɔŋ nu, kɔc ke DJ, diäär wän amathiäk, diäär kuɔ, mïth kuɔ, Ku jɔl a mïth thukul, wek cä ke muɔ̈th në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An, raan ɛn bɔ̈ mac cath. An, cie kërë rëër ku ke dhaman. Ayok ɛn bä rëër rɔt bä jäl piny rɔt ke kërë graduation. Ënë lɔŋdiɛn ya rëër thïn, but acie ye kan cie rëër thïn. But kan mit piɔ̈u, ba bɛ̈n ë kööl, because däŋ amar bɛ̈n wä jäl thïn. Ku lueel kuɔn ë ciɛth ku lok tɛ̈n, kuɔn ë kuɔn cï bä cï gɔl. Yen ku la muk thïn, ku lueel no, ku la thuk, ku la tɛ̈n gɔl. Anhiam ku rëër thïn. But anɔŋ kë cï wɔ kɔn. Ee nin nyɔɔk kööl, ë wël de däŋ kɔc rɔt, but acie wël de däŋ kɔc cï wɔ, kan kɔ̈k buk looi miäk, ku buk Juba. Yïn fanan wɔ fanan, ee kë piath entertainment, apiɛth ënɔŋ kɔc. Kɔc bɔ̈ ku wɔ, akïn ku kɔn yïn. Ku mïn jiɛɛr aa lɔ jiëc, ku lɔ riɛl jiëc, ku lɔ bɛ̈n abɛ̈n thukul, ku lɔ luɔi. Ku kun thukul apiɛth. But alɔ thuk ku lɔ luɔi, ke kɔ̈k acï ŋic yök. So ayuk jɔt ba wɔ käŋ wïl bï ruɔth, ayuk nhiaar daŋ wek. Ku bäk looi wɔ panan. Diɛt yakë kem, yakë bɛ̈i diɛt kɔc amat yiic, number one. Number two, bɛ̈i ke diɛt bï mïth aa wɛɛi cï röt cï man tök ke lëu, ke diäär ke aa mïth. Ku acä bä bol, ka lëu röörken bï ŋɛk tiiŋ ë cam aa thukul yic, ke tik alɔ thukul yic. So yakë wɛɛi piɔ̈ɔ̈th, pïïr bɔ̈ tueŋ ageer ɣööc. Acïk ciɛ̈n ëmën, cï röt bɛ̈n tueŋ abï dhil rɔt geer. Aya piŋ na bɛ̈ny ë lueel ye cän abï ŋuɔm looi, wɔ cïn wɛ̈i Junub, wɛ̈i atɔ̈. Bï piɔ̈u lɔ päl. Ee cuk nyin buk 21 year buk thuk lɔ ŋuan. Ku acuk bɛ̈n thuk lɔ kɔc thïn. So please, aya ku cïn kënë yak thïn diɛɛr. Bï ke ya wɛ̈i piɔ̈ɔ̈th, ka yï ke gär wën cï rɔt ke dhuk piny. Ke dhil ke piɔ̈ɔ̈th, bï ke piɔ̈ɔ̈th dhil wɛɛi, bï ke dhil gär, ënë bï ke jal thun kënë. Ku wek ë mɔ̈r kuɔth, I know it's difficult, a wɔ ka wor bɛ̈ɛ̈i däŋ bɛ̈ɛ̈i. Ku wëu acï riɛɛr, whether ya America looi ke thïn, ye Australia, ye Canada, or Junub, acï riɛɛr. But yak them, ke thïn ca bɛ̈n ë raan, ku yï them alɔ thukul yic. Lɔɔr thukul yic cï baai tiiŋ, baai ba ya thäk. Piny abï jiik, piny dan abï piath, ku abï jiik. Bï piɔ̈u thök. Ada cïn le luɔi ya, cä la du tha tök yi, abï luui. Ku yïn raan bï thök, bï rɔt döŋ rëër tënë, ba ye kɔc riɔu, ba ye kɔc riɔu. Këdäŋ ba looi, cï mɛnh thukul, ë gɛ̈r thukul, bï rɔt tɔ̈u siasa. Dï thok ca jɔt, because ayek gät piny ku tɔ̈u kën. So, atɔ̈ thukul, cï looi ke thukul, looi thukulu, looi pïïrdu, ku juëër ɣööt ku lɔɔr, acïn raan le siasa. Aliu, acï raan ë kɔc. So, yïn bɛ̈n le thukul, bɔ̈ ku la looi, acuk juëc, kë jɔl lɔ siasa, yïn ayï cam apiɛth. But ba siasa gɔl kë tɔ̈ thukul, kë pïïrdu, ë lɔ bɛ̈n ke cï piɛth. So, ka ŋot piɔ̈u, through tɔ̈ ɣööt thïn, gäärkë, na mï ca gat kuɔn, run riääk ka ye kɔc pïïr thïn, run riääk ka ye kɔc gäär. Gäärkë, wala paandu rɔt awën baden, kë bï lɔ cït maktam dï. Ama kɔc thïn rin wun kuɔ ku jɔŋ dït ayï. Ee, yïn ka lec piɔ̈u, wek kɔc jam ëtënë cä ke leec, wek kɔc cï wek yiëk fursa, bäk nyuc piny, ku bäk nyuc bä wok piny, wek cä ke leec aya. Embassy South Sudan tɔ̈ Kenya, atɔ̈ ke wek man käu, ambassador is aware, na yï bɛ̈n ka cït kä, na yï lɛ̈k, yï lɛ̈k, the whole mission, atɔ̈ ke wek. Na nɔŋ kë loi röt, ke we lɛ̈k wo, wo kääc wek, wo kuma tɔ̈ tɔ̈ ke wek. Yïn fanan, yïn fanan ë Jiëëŋ, yïn käk Jiëëŋ aa cak kueen, të cïn kɔc lɛɛc nïïm thïn, të cïn kɔc piany thïn. Wek kɔc kuɔ, apiɛth bï mïth bï ke ya piŋ ë käk Jiëëŋ, raan acïn dɛ bï kɔc lɔ thïn. Ku man cïn ke lɔ ɣeer, yen fanan bɔ̈ ɣeer. Yen cï bɛ̈n ka nyuc, ka këc wok man ë diɛt ë Jiëëŋ man gäu. Këriëëc ëbën ë waar, ka ka ye thok Jiëëŋ man ë waar. Wek kɔc tɔ̈ wun tɛ̈n ëbën, ku thiëëc wek. Ka thii wën bɛ̈n wec, ka cɔl ë ɣɛn. Ka na luɛɛl yen, aluel wën ka miöör, ë dhoor, ë gam. Dhuɔɔr ë wan ë symbol. Wään thɛɛr acï Jiëëŋ wën, ke dhöl miɔɔr. Miɔɔr kënë aye piɔ̈u nɔm. Ku jɔ dhoor anyaar, jɔ lɔ kɔɔr, yen anyaar nɔm thïn ëbën, ku jɔ kueer, anyaar aye ɣɔɔc ë wël. Ku jɔ ɣɔɔc ë wël, Na jɔ ruɔɔk miɔɔr nɔm ëlë, ka jɔ tɔc miöök. Ëntï, aka ke ke looi wään. But now, alooi ke symbol, të thɛɛr ye Jiëëŋ looi kakë. Na luɛɛl en, dhor aye tɔc. Ëtï, ka ye ke ruëëc, bï kï ëmën, kɔc juëc ë ruëëc ka adekë. Pïu ke ka ye ke dek. Kɛn tïŋ. Tau, ënë ye ŋoot. Ku basic, but na lë bï kɔc muɔɔm nïïm, lakin na lë bï kɔc wɛ̈ɛ̈r, na lë bï ke ker, ë diɛɛr yic. Kɛn tïŋ. Kuïn aye diöŋ. Ku man acï raan bɛ diäk. Musa, ë ka ka bï jäl. Ë ka bï aka tɔ̈. Fa wo, apiɛth buk ku gëm ku looi. Kë yen ka lɛ̈k yïn panan. Kë cï Nhialic cä yïn acï riɔu, ka yï tɔ̈u diäär ku kerou, yï piŋ ke diäär wën baai. Kööl tök kerou. Ariɔm kë cï Nhialic cä yïn acï gɔl cök. Ke cï ka tɔ̈ tënë. Cï raan gam wën anï bï moc ke thiëëk. But acï kë gam bï rɛɛr baai kerou. Yo, wok kë cɔl kënë loi rou. Ee kë cï Nhialic cä ɣɛn, ee miööc. Ku miööcdu acie cï gɔl këpiɛth. Ku ka bï lɔ këpiɛth. Kɛn tïŋ, ku looi apiɛth bï ya kë thiëëc kɔc. Ku looi apiɛth bï ya kë thiëëc paandu. Bï ya kë thiëëc paandu. Acän liep, wala bï cɔl rac, wala bï cɔl këpiɛth. Ku awok man kau, wek buk ke jam, ke wek diäär, acän na tiëŋ röt man diäär ke ka juëc, röt thii acie gam. Na cɔk bɛ̈n aliu, ku kɔc juëc aa gäi bï tëtui, acïn time bï ke piŋ. Ku tëde ke tɔ̈ mïth ke la thïn. Acän nyïïr man aa rɔt piɛth. But kɔc bï riääk aa röt thii. Aca dɔl lueel ëköölë. Na cïn kë looi, yï thukul ë köök, ke yï lɔ baai. Na kɔɔr bä la luk, ke yï bï la cirkat. Na ŋɛk ke cɔl kuru lɔ man thïn. Yï mi yöök tëtui. Instead bï a Kenya yen akï, ke ŋuɛ̈ɛ̈n bä lɔ thok paandun. Ago yuɔɔmdu ku riɛmdu ku kueer piny paandun. Instead bï bɛ̈n thok ku kuc. Acan kör bä thukul aa dïït. Yo, yen ke kuany thok. Na ye raan cï riny looi, ke ku cïn lëu bï lëu. Woi dɔc jam röt cï man tɔ̈u wo tën, kɔc wën jam tën kedhie. Ake jɔ bɛ̈n gäl ke cï cït man. Aku cï ɛn man ɛn ŋot ke student. Man jam ɛn wo wek. Ku la wo shada. Why? Ada röt ke kɔc kë. Acï kör bï kë kum. Acan thukul ayen kum. So wek nyïïr, daŋ kë tueŋ, ba tueŋ atɛ̈ɛ̈n ke na wun, ba la ke thukul yic, acan acï röt thii jai thukul, ba ke nyïïr akɛ̈n. Ba ke dɔm kën, can bï ben miäk, ë bï looi galam. Ku cï man ambassy tɛ̈n, kɔc juëc wok aa diäär. Anɔŋ kë bï Majuk ben kuɔɔr ruai, abï jal lueel acan kuɛɛr, Madiŋ Majuk acï pɛ̈n acï piɔ̈ɔ̈c. Ke ka bäny ke tui awään. Ku ke ku kuar aya. So yïn panan, debë ke bï bɛ̈n na wok, Monday or yom kita, abuk ja tïŋ, buk dhuɔɔr, buk ruai, buk. Ku yïn, wo tɔ̈ yïn, wo tɔ̈ wek ëbën, Ayual. Ee kënë në wa Ayual baar ke thïn, wa kɔ̈u ë nafsu building kënë. Fa kënë, we ca ke tɔ̈u, na ca thök jam, ku ba yök atɔ̈, okay, na ca guɔ jäl ke na ka Nhialic ke week, wo bɛ yök cï Nhialic ke guiir. Kuei, yen fana ɣaac, ee yen, panan, kɔc kuɔ bɛ adhial lɔ yök. Aden $500 abï ke la yök. Ba nyuɔɔth. Yes, sir. Yes, sir. Aywa. Yen wo jɔl a juɛɛr ë gift ke bï wo. Yɔn ma wëë, awër jɔk de bun thiëëk. ke dhiënh thɛɛr. Legend, legend, like legend. DJ Yɔl Garaŋ, how are you, black? Ayen tiŋ de Luki. Wën Mawuɔm. Anhiar Majöŋ de cï kuar Madhiëc diäär Ayual Mathɔn wul woi run thok, ku da yek luɔi käŋ, ku da cïk keer kɔc. An, maar wä raan ya tui, ku maar wä raan ya wut, kɔc de wun wul woi cï man nyïï pakɔ̈u ku dolar. Kenya ku tök cïn ke kɔc kuny në riääk yic ma wëi, të cï käŋ a nyɔŋ nɔm, të cï ke la kut në nyɔŋ nɔm. Ariar buk abërit, cï wël deŋ nɔm akuëi, ku na ye mai wël, acie wun mai dhiëëc, ka gɛ̈k bäny thïn, ka nɔŋ madaŋ. An, maar wä raan ya tui, ku maar wä raan ya wut, kɔc de wun wul woi, cï man nyïï pakɔ̈u ku dolar. Kenya ku tök cïn ke kɔc kuny në riääk yic ma wëi, të cï käŋ a nyɔŋ nɔm, të cï ke la kut. Anhiar Majöŋ de cï kuar Madhiëc diäär Ayual Mathɔn wul woi run thok, ku da yek luɔi käŋ, ku da cïk keer kɔc. An, maar wä raan ya tui, ku maar wä raan ya wut, kɔc de wun wul woi, cï man nyïï pakɔ̈u ku dolar. Kenya ku tök cïn ke kɔc kuny në riääk yic ma wëi, të cï käŋ a nyɔŋ nɔm, të cï ke la kut në nyɔŋ nɔm. Ayual wun a cieŋ wɛ̈r yiic, cɔu tɔ̈u wɛ̈r yiic. Anhiar wun a ma wëër aca kɔŋ baai, cï diŋ cï wɛ̈ɛ̈r baai, wun a tɔ̈u ɛn nɔm aŋaar atɔ̈u nɔm thok. Të cɔɔi yaŋ a nɔm lɔu, ku nyop a tiam de mac, ku le cam jɔ yïn, ku dun ke rin athɔu bei, ke yï kai wur, ke cï raan jam, anhiar ba kɔ̈uda, ku waŋ le wut acie thiau ku toc, ku da nyaŋ kën na luɔi yɔn a yïn thuëëc ke thɔn wut, ku rɔn na kɔn da dur, ku da yual a yɔm na manyɔŋ dït, ku da bande dït, ku da rɔn na juɔny da yï, ma ka nyukuny, ku da röt yɔ, ku ka ya yual nɔm, ku cï tuɛny de mi, ku cï tuŋ de dït mariar, a yual na kuel dït, ku na ya kuel lum jɔl, cak dhur dït kɛde. Wut ke wun wan yaŋ piny, wun wan ye yak piny dɛ. Wut ke wan na jaŋ pa diau wan ci wël gaal na deŋ ma yaŋ. Wut ke wun ma lual ki kɔn wun. Wun dan wan a jɛ kun kuir a yual kɔ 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 wun rɛy da yual ma riali. Pa ja ka yen jaŋ lu wut a mai banya le da wut bai da yual a mutara a dut mana ler de. Mana lual kwa ja kwa ŋɛ banya dut a dut de de jɔk a juɔk na. Ɛn patuɛl nyan ë kɔc yɔn mɛ cï yɔn nyan laŋ yic, ma cök wur amu pɛl ledi. Man ë nyankï, nyankï ri dau jërë. Yïn ë bɛ̈ny ca köl ë cï kuc ku ya ka dau, col ë jam ca yïn nɔm thiök, yïn cï tëm yïn mïth ku yïn cï pan ku yï piny thɔɔr wën. Man kë ka dïn ë wut cɛl yïn ba wïc, yïn ë nyan nɔm piöl luc, ku yï wun aluɔi akun nɔm madhiër, akun nɔm ë diäär. Green Production. Aye, wundït ë kuc be, kunde cɔl amoth, wundït ë yaŋ tïŋ, jak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr, ka bä nyic manan mac thɔn mamer. Wundït ë kuc be, jak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr, ka bä nyic manan mac thɔn mamer. Aye, wundït ë kuc be, kunde cɔl amoth, wundït ë yaŋ tïŋ, jak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr, ka bä nyic manan mac thɔn mamer. Wundït ë yaŋ da ciɛth nyin, wundït ë yaŋ da ciɛth nyin. O buk ke yic, wën a buk ke yic, Gäräŋ de wäl en deŋ thëën. Buk ke yic, Gäräŋ de wäl en de duɔ̈ɔ̈r dït ë. Aye, la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic manan mac thɔn Mamer. Yïn de kuc be cak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic manan mac thɔn Mamer. Aye, wundït de kuc be, kun de col amoth, wundït de yaŋ dïŋ, cak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic manan mac thɔn Mamer. Kun de yaŋ da ciɛth nyin, wundït de yaŋ da ciɛth nyin. O buk ke yic, wën a buk ke yic, Gäräŋ de Wäl en Deŋ thii. Buk ke yic, Gäräŋ de Wäl en de duɔɔr dït ë. Aye jiëŋ lueel yen nyic gäm can gäi ma kuën wänydït ë. O rem yaŋ tïŋ wä. Rem yaŋ tïŋ wä. Aye, wundït de kuc be, kun de col amoth, wundït de yaŋ dïŋ, cak raan la jäl lɔ̈ŋ Nuɛɛr ka bä nyic manan mac thɔn Mamer. Kë ka ba lueel, yen a wɛ̈t ka col ka diäk, ŋɛc en raan ë piŋ cɔl Acol Kuc, ke ka kaac ë piny ëbɛ̈n, ku ke ka laŋ ë lon. Yen akɔn abï ket. Ku man bï ye ket, acä bï lëu luɛɛl. Na ba jɔ lɔ thäl, ke tɔŋ jɔ bï jɔ thiëëk. Ku na raan bï en kɔn kɔɔr. Taban, akɔn raan ë kɔɔr, raan ë ket, ë läŋ tuk. Ku jɔ raan dɛ̈t jɔ bɛ̈n ba läŋ tum dɛ̈t, tum aya rɔt wac, jɔ bɛ yɔ̈ɔ̈k. Ku jɔ akɔc kɔ̈k ke bï ŋac tɔ̈u. Ëtënë, abäk paan de jɔŋda laat, abäk ke cɔl, wala na lual tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, man Adhiëu, man Adhiëu Alaŋ Jɔk, Ayom Diŋ atɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, ku diäär ke Malan Alual, agut paan de Gäräŋ da laat ëbɛ̈n atɔ̈u. So, wek paan de jɔŋda laat, wek ka ke tueŋ tënë bäk bɛ̈n lɛ̈k wek baai na ke mɛ̈r kɔc nïïm. Rin ke bɛ̈n, wek cak bɛ lɛc, ku na la yɔ̈ɔ̈k rin ke Nhialic. Ku röt diɔ̈ɔ̈k kï na ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Acï rɔt bɛ looi cï gɛ̈m rɔt gɛ̈m wɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈ɛ̈r ku jɔt ya. Ɛn ke cï ye paan. Ɛn man athiënde, ku jɔ ya kut, acak leec arëët. Kë tak, ɛn ke piɛth arëët acï wɔ jɔ tïŋ ë ye kuur. So, yen acïn kë dun balance, ɛn lɛc ɛn kan ba gäm week. Ke wook tän bä wook tïŋ, kɔc dït aa tɔ̈u South Sudan. Ɛn bɔ̈ wään tuany, but ɛn piɔ̈ɔ̈ny, ba jäl aa acï kë cï ŋuɛ̈ɛ̈n ë ye kuur. Acän kë piɛth ca bï tïŋ ke loi röör. So, yen kën kën ɛn bä kɔn man paan aa wël jök. Ee wën bɛ̈ɛ̈r, ku ke wën ku wac. Loi bän bä car ye kuur. Ɛn ë rin bï, aba ke piɛth mɛn. Ɛn ë jɔl ayɔm bï ke wac bä ku jɔ bä. Ɛn man adhil alɔ jɔk aröt. Ke ya ye raan paan jɔŋ alɔ, ya raan paan ayɔm juac. Yen ke wɛ̈t awodhie kë na wɛ̈t ke raan man ke yic. Akut ë man lɔ ëtënë ye kööl, ago në kïn acak leec ke man adhil bä. Acä lɛc piɛth cï ke luɔ̈i wook, ë kë thiek dɛ̈t. So yen acï kë dun bän bɛ ke thïn ɛn cï kɔc cï rin ke Bɛ̈nydït. Gɔl, man Ayual. Man. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin kɛn ka cɔl Madiŋ Ayɔn, ka kuc an nyan Bol den ka an man Ayɔn. Bï lɔ ye nɔm panɛɛrda, acï bɛ̈n ëtënë, kënë ë tiŋ de General Aguny Arɔk Deŋ, man ë pɛ̈n. Ku tiŋ de Uncle Maleng Arɔk, atɔ̈ kënë. Kɔc Mathau ëbën, alɛɛc wɛl bï röt. So, wek kuat ku jɔŋ dït. Alɛɛc, nyan kënë lɛ̈k wek duɔ̈ɔ̈r panda. Acïn të dït bï ku lɔ thïn. Lɔn wun da cï wek protecting today. So, yen ë lëk, acï lɔn wun de, acï ku tääu. An cä Clementina Patrick Kupo. An nyan ë Bor, nyan ë Zande, an cï thiaak kai paan ë Nyaŋ. Aba yen ë tiŋ man ë ŋaar wä Deŋ. Adum, rɛc, bala. Rin ke wun kɔc jɔŋ dït arëët. An cï Nhialic leec wek kɔc ë pïïr ëtɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun kɔc jɔŋ dït arëët. An kɔ̈u Lual, ku an kɔ̈u paan Alaŋ Jɔk ëbën, ku an kɔ̈u paan Alaŋ ëbën, ku an kɔ̈u wut Ayual, rin ke wun kɔc jɔŋ dït arëët. Acän kë cï kueen ë ya kɔ̈u ë wut Ayual. Ëlɛ̈ɛ̈n an, lɔ piɔ̈u, wël lɛɛc. Në kïn an, ë jɔc jɔc, an, ë nyan nyuak. An, ë nyan ë payam bï cï lɔ̈ɔ̈m ke, ku ka rin bï cak kɔ̈k. Ɛn, an, jɔl a cool arëët. Në rin ke Bɛ̈nydït. Anyï Lual, aca leec, kɔc kedhie, aca ke leec. Rin tïŋ, an cï wut Amathɔŋ, man cï bɛ̈n ëtënë, pan ëtë, paan Jɔŋ Alääk, aca ke leec, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke wut kuɔ Jɔŋ Maladiŋ. Wek ca ke dɔm në cieŋ thiëër, ke we wut Amathɔŋ. Në këpiɛth cak, na cï man nyandu, ku cï këpiɛth looi, ku woi piɔ̈ɔ̈th ayuk. Ku wek, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, në rin ke wut kuɔ Jɔŋ Maladiŋ. Apath yen dhiëth, Luɔi, yen ke kaar, wut mïthkï, yen ka kut. Cɔl Malek Arɔŋdeŋ, ku pan Arɔŋdeŋ. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wut kuɔ Jɔŋ Maladiŋ. Ee tiŋ ma yen ë thuny Deŋ, ku Arɔŋdeŋ, ee tiŋ wën kënë apath. Rin ke wut kuɔ Jɔŋ Maladiŋ. Ca ke bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, ku ca ke bɛ̈n gam tën bï ke ril, ku bï dɔm dït tën bä dït. Ku rin cän ë cɔl Abun Jɔŋ Duɔ̈ɔ̈t, an, Ajuɔ̈ɔ̈k Athiɔ̈u, kaman tɛ̈ɛ̈n. Pan Athiɔ̈u, Athiɔ̈u kɔ̈k wën, an, kɔ̈k kɔ̈k tïŋ, so, ë kɔ̈k ku tïŋ. Kan ë ya cɔl kɔ̈k kɔ̈k, ë ya gam. Ku ca ke leec an, kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ku jɔl a tiŋ piny wal ë kɔ̈k aya. Ka wok cï ye köölë, ee miɛt puɔ̈u ɣɛn, ku yïn bï raan acä piɔ̈u miɛt, ke cï jam. Ee luɔi yen ke dït, ku luɔi yen ke dït raan. Duɔ̈t Akuɔl ee raan, ku na cï ke raan, acï ka cuëc kënë bï bɛ̈n, bï wek keek. Cän aa kɔc ke dït tök, agut bï ke lɔ tëde ke kënë tök, agut bï ke bɛ̈n raan tök, ku yen agut kënë ku cök agut cï mɛn. So yen kënë alë bä lɔ lɛc ɛn ka Duɔ̈t Akuɔl, ënë diäär ke bɛ̈n, ku tɔ̈ wok tënë lɛ̈i. Ku kë thiin dan bï ku bɛ gam ë nyanë, ku athiɛɛi yen bï ku acie dhor aba yen bï ku tënë nyanë. Athiɛɛi yen bï ku ku ye pan. So yen kënë, abï kɔc tënë ë ke wun kuɔ ku jɔŋ jɔŋ. Athiɛɛi nyan ë pïïr. Aba gɔl ë rin nyan, ë cɔl awun gɔl ma yen. Ani nyan cï ba dääu. An ke ya gɔl. An na. An ke tïŋ ke ŋɛɛny ë wei. Yen ba lueel ya. Bï ŋɛk jal a jök. Na cï kɔn. Acï thum kuɛl a thum. Cän yïn raan. Këdu, acie bɛ̈n ku jɔ kɔc ku bel a wäär cï thɛm ya yï be go bï. Abuk ja piŋ week. Ku bï wo tɔ̈ thïn ë luɔi, ku jam, ku nyin ku. Athiɛɛi la ca ke wo, ku wo ka wo kɔn athiɛɛi. Wun adï ku ca leec ku la piŋ, ë, na pe cï dhɛl wɛl, ë, mɛn jɛ nɔm ku ke kuany. Na ë raan bï ya tïŋ, ë, na ke tïŋ ku, ke ë, na lɛ̈k guɔ̈p. Ku wun ë tïŋ, ë, acï ë, ku we ca ke leec, we kɔc cï ku rɛm cï ke rɛm bï we. Ya le cï ke we. We ca. Athiɛɛi Nhialic piny. Wek kɔc cï wo tïŋ tënë bɛ̈n cï wo tïŋ tënë wek diäär. Ku kën wo tïŋ tënë kɔc lueel aa rin. Ani cɔl kën anɔm kën. Ani nyan duk ani tïŋ duk. ke gup. So, kënë ë ruääi. Acɔl Apajöŋ, acɔl Agut, ɛn an dac cuëëc. Ë nyan wun kääc. Yen aye cɔl Agut nyan wun. Cɔl wek ë luɔi tïŋ tïŋ acï moc. Ku yen ë wëi ka riɔ̈c ë rëër ada. So, aka bɛ̈ɛ̈r ye thok 100 dollar, ka ye wai wai ke. Yen ë jam. Paanda, aca lem thok 100 dollar. Yen wek cak le kɔc bɛ̈n. Rin ja cɔl Majɔŋ Dala. Cɔl Majɔŋ Dala. An mɔny paan Dala. Ayuali. Ku jɔl a tïŋ cath kenë yen, kɔc ke Aziz, ku ba thöör ë wään mat, lan de jɔŋ dan lat. Alat, ku de cɔt, na kɔn de cɔt, ku däŋ ku jɔ tïŋ ŋic jɔ bei, lan abë tïŋ de wun thïn, ya gïn gup, lan abë. Amit piɔ̈u arëët, ee kööl ë panɛn lɔ kɔc bɛ̈n ëbën. Ku jɔ aduɔ̈ɔ̈n akuɔt, raan nhiam wok, raan ë nyuc a wodhiɛ, ku ya Ayual, Junub Sudan. An ke wac cï këdï buk lueel, athiɛɛi, man ku lɔ bï, ku wun bï thiɛɛi, go diäär de rou, go ke bɛ̈n. Go yï Tuic ëbɛ̈n, ku yïn Junub Sudan, athiɛɛi ë duɔ̈ɔ̈n ŋa lueel ka thii kuc wodhiɛ. Wek wun diɔ̈k, wun dït. Wun diäär ke, wun lui bï apiɛth. Ke we tɔ̈u lɛc, alec paan jɔŋ na läŋ ëbën, ku na määth anɔŋ bï jɔk. Ku tiiŋde, yom de tiiŋ, man en gɔl paan jɔk lom, në kë cɔl tiiŋ, ku cïn cïn. Ca lec arëët, man ma pïïr, ku dukë. Yen köölë, ke ya le raan gäk arëët, kɔc wok. Ku cä riääk atɔ̈u tuɔɔk ë tïŋ, kɛn ke col Maguac, cï ŋic lueel. Wën ë riɛl mïth, cï rɔt looi wok Ayual. Në këde duɔ̈ɔ̈r agɔ̈u, agënë, acie col, ee bï thïn koor. Ba Ayual, ku ŋot ke guny rot, ke ya ŋuɔ̈th, ku ka Ayual alɔ ke tek yic. Wek ba thuɔɔu, wek duke, wek lɛc keek arëët, wek thiëc. Ɣɛn ayï thiëëc, kënë flower. Ku na cï dït jɔt ëmɛn, ke oxygen acï. Yen na cä ke oxygen. Awek, awek ba thuk dït bɛ̈n. Ke dït ba lueel Nhialic jɔt. Na le bɛ̈n kënë ye köölë, ke bï wɔ ye köölë, ke thou, dhor ke rou ake lɔ ke ɣɔɔc. Ake lɔ ke bɛ̈ɛ̈i abï nɔm raan cɔl Akeny de Mayɔm de Kuɛrɛ abï, ake ɣɔɔc keek dɛɛu, dɛɛu ke rou, bï kek, aka ke math bï, wär awïc jɔ aye kueen ë gut, bun thiim jɔ lɔ ruu diäär jɔ bën, ë thuëëc nyïn kë, ë ruu diäär ye tɔ tueŋ. Kënë atɔ̈u ya, kakë abï ke gam mɛn. Kë can ë kënë cuk, Dhoor acie cath ëtök ë cïn miɔɔr, ye kë tɛ̈i. Miɔɔr ë tɔ̈u, ku miɔɔr ë duɔ̈ɔ̈r ë raan Amerika, awaan ë dït, abï guɔ dhuk Australia. Miɔɔr de, ë piny, ë plot. 20 by 20. Atɔ̈u Jiëëŋ ciɛth cï kat. Ku raan ë cät piny de tuɔ̈t, arɛɛk ë paan de Makuac, de Bärɛny, de Akuc, jɔt rot. Fire, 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 fire. Yen, raan cɔl Lual Ajɔk aca leec, akërë bï nyin tɔ̈, apiɔ̈u ca wën, na cï guɔ wëët, yen ke piɛth arëët. Pa apïc cï gam duɔ̈ɔ̈n rɛ̈ɛ̈k në paandiɛ̈. So paandiɛ̈ cä three bedroom looi thïn, ku kën thok. So ye piny de, ka ya, ayuku biɔ̈ɔ̈k tök. Duɔ̈ɔ̈n wään bɛ̈ɛ̈i ɛn aca luel piny wä cak lɔ tïŋ. Ka tɔ̈u Juba tëë, ku ba challenge. So thank you so much. Cak piŋ ke ye kën, kënë ye ke miɔɔr path kenë dhɔ̈l. Kë lɔ ye kënë cök, ke ke dɛɛu ke dhïc. Ke ka lɔ ë miɔɔr cök. Mɛn ë plot, ke ka lɔ dhɔ̈l cök. bï ba lueel kööl ke kööldu, yïn raan cï bɛ̈n. Can mɛnhë nyandu, ku cïn apiath, ŋden yïn piɔ̈u miɛt. Ku kënë duɔ̈ɔ̈r ë nɔm këdï. Ku nɔm Bor atɔ̈u tën aŋic wään, jɔŋda lɛ̈k, ë ŋa ye lɔ, ë ŋa ye yïn cabab, kënë kɔc kɔ̈k ayuɛ̈n. Ku many de kɔc ɣɔn wut, aril yic acï dhöŋ ëmën. Can bolis aye guɔ këdäŋ lɔ wëi raan rou, but kɔɔr en en. Lakin thaa ɣɔn ë bɛ̈n ë kɔc acie kë piɔl yic. So yen, ë dɔm këdï, wo jɔ riëëu ke ye duɔ̈n, wo cath ëtök. Akööl ɣɔn le wo Australia wo jël ëtök, wo lɔ interview ëtök. Ku ke raan piɛth, piɔ̈u ëbɛ̈n. Wek wun diɛ̈, mabruk alaikum. Cï bï bä lueel. Kɔc kɔ̈k bï ka ke bɛ̈n. Acan acï bï lueel apaan la naŋ dam wala jɔ piɔ̈u riɛl ya. Ku acie naŋ cïn wär gïn kën, lakin kë thiin acï la yiëk wok. Kënë aya wek cɔl, ku luɛl aka lɛc, ba wek yïn mabruk kabir, mak wek cin. Gääu cï wɔ gääu, malec, paandï, amec arëët tɔ̈u kueer ë Mombasa, yïn cɔl ke tïŋ yen. Ee yen. So yen, acï gääu ëtɛ̈n, de ëbɛ̈n tuɛc, de pïu tïŋ röt, so kënë malec. Dɛɛu nɔŋ de dɛɛu, acï bï aa yïk gɔl ë dan wën dan liac. Akënë, wën ë ŋa tɔ̈u thïn, alɔku gɔl, ku gɛm de dhoor, ka ben kuany cök, wek cak leec Nhialic kënë wek. Ee yen apiɛth ë exercise ë Bor, ë ŋa bï la, ku paan Alaŋ abï jɔ lɔ la ë Bor cök. Bor ë ka tɔ̈ thïn, ku gɛm ë Bor aye wɔ kanan, awër jök të kun thiëër, kenë family de, ayoku cuɔl tueŋ, bï that exercise bï rɔt looi ke wɔ daai ëbɛ̈n. Shukran. Ku luɔi ke we kën thok. Wɔ kerou. Akuɛn dɛ ke bï keek. So dɛ ke bï ke cï ka bɛn keek en. Ya ke bï wɔ tïtï. Adɛ ka jɔ kuath. Akɔɔr bï jal, akɔɔr bï ber. Ee kë ku wïc bɛ̈n yen, wɛ̈t ka la ka jɔ bɛ̈n, wɛ̈t ka la ŋɔm, wɛ̈t ka thil kɔc. Wën ye naŋ luɔi në köölë, ee juac, ee cɔl juac ku. Ee ke wët kuɔɔr. Ku raan cä wët jök, ee wën nyan Adöör. Ake kuany cï rɔt piŋ, ka yen a wën pei, ye looi këdït ë köölë. Yen, aya duɔ̈ɔ̈r ë lueel. Raan ë cɔl Akɔc Macɔŋ Biaar atɔ̈u Juba. Ku ke cï, acï këde cï bɛ̈ɛ̈i, acï daande cï bɛ̈ɛ̈i. Raan ë cɔl Gäräŋ Bol Magɔ̈r, ë cïn kë jam, ë wun töŋ raan döör, acï daande cï bɛ̈ɛ̈i. Raan ba cɔɔl ëmɛnë, Agäu, Gäräŋ Kuer Akuɔc, man Adeŋ Gäräŋ Bol Magɔ̈r. Ŋa bï tɛ̈ɛ̈u ke kerou, tɛ̈ɛ̈u ke kerou, ŋa bï kek gam, ke we daai, man Adeŋ, you are highly welcome. Thank you. Anɔŋ ka wëya, abï yeth, awëth de. Yen ë dan bï gam, ke raan cɔl Deŋ Wään Biaar, atɔ̈ US. So man Atem, you are highly welcome. Thank you. Adam Deng. Ke kënë, raan cɔl Dan Juac, Dau Duk, lan Dau ya, lan Awet. So, aye, Yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek kɔc kɔ̈k wek wuur këdɛn, lakin ee këriëëc ëbɛ̈n ë miɛt, dhaman ë ke wok jat daai. Ɣɛn an cɔl Mayen Dan Juac Lɔi. Dït jam ëtën, yen aa wël jök. Ee wël nyan kai kuat, woi rɔt piny, woi rɔt piny ë mïth adït. Kuanda yic. Yen, cä mïth piɔ̈u ɣɛn ë mɛnh cï bï tïŋ wɛ̈ɛ̈r, cïn dek thiëëc wël piɔ̈u. Ku ɣɛn ë cɔl Ajam Dagöör. Ee këdɛn, ee wën Adun piny, ee nyan piɔ̈u. Ku bä lɔc Dagöör, lɔc Dagöör ŋe luɔpde. Ku wën kuat ë Dagöör, Dagöör, ku Deŋ Dagöör, ku wɛ̈ɛ̈r Dagöör. Ajak, yen ka jɔ bɛ̈n, ku jɔ lɔ ye bɛ̈n Buka. Aɣɔn, ke tony da yuan athan. Go Buka lɔ, ke thɔɔr jɔ ë kiëc. thoŋ lɔ̈ɔ̈m, ba ja kuɛɛr ë nɔm ë yen yï lɔc ka, yï ca bï yen ka cïn bï kuat thiëëk. Ëna cï lɔc raan döör bɛ̈n bï thiëëk, ëna ye kuany ke lɔc raan döör, ka tɔ̈u dït awën, ayï ka tïŋ. Ee ke luɔi jam, bï kuɛɛr bï ku, akuɔn en luɛɛl meth ë Deŋ, Deŋ da jak. Meth ë Deŋ ka ke bï kɔ̈u, bï wälë, döör awëër, döör ë lɔc, bï yen bï luɔk dït ë panda. Ɣɔn cï en dhiɔp, ku lueel en buk kën mɛnh awën kaai. Ee ke looi kuɛɛr. Kënë ka lɔc raan döör jɔt bei, aman wok aa tök. Aman yïn adun duɔ̈ɔ̈r, nyan nyaŋ ka, dan bï koor, dan juany de lɔc. Kënë ayï wën ë mɔ̈n. Ee këde. Raan ë cɔl Abaŋ Alak, ba ke këde bï, ku ke wɛ̈t awën ŋic. Ba ke këde bï. Go kënë aba yen, man Yar David Col Deŋ Gak, ë daande. Abï yen wɛ̈t awën jɔ. So man Yar ba le wɛ̈t. So, aba gam, të ca en kuur, kan kääc thïn. So, Nhialic kɛ̈n. Atɔ̈u Uganda, suppose bï tɔ̈u. Lakin acï dan dɛ cï bɛ̈i. So, yen alak, yen alak de Matiɔp aba cɔɔl. Ke dan bɛ̈i yen wërjë. Paan kɔn kan ë laŋ dau ya, të laŋ panan, dɔ̈ɔ̈r awëc jɔ. Man Kuɔt, Man Kuɔt, you are welcome. Ë jam na lak ë dɛ̈t, you are paan na lak ë dɛ̈t. Fire, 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 fire. Yen apiɛth, kënë, ë këra amɔn Atem, Atem Adɛŋ Wut, Atem na lak, so kënë aba yen alak, bï gam, ë dan ë nya, so yen nya can bï gam. Fire, fire. Yen ka, na ye dɛɛu ke mat, mäthken ke Lual, mäthken ke man Adhiëu, keek alaŋ dɛɛu adɛ̈t, bï ke dhor, bï ke kuaar. So ka ba yen dɔ̈k ku bï ke gam. Aya ke gam ni wa ku juk ŋa ye mɛnh jɔŋ la la. Deŋ aya. Raan tueŋ akɔn Gɛrɛŋ Malual. Wun Madiŋ Maŋgala mɔc acath. Akɔn Gɛrɛŋ Malual. Akɔn Gɛrɛŋ Malual. Akɔn Wun Madiŋ mɔc ayual. Acath. Raan ë rɛu, ë yäär ageu, raan acï ɣet Bor, ë yäär ageu na pɛ̈n. Yen ë mɛnh man Adhiëu, Adhiëu Lual. Acï ɣet aya dɛ thɔɔc, nyaŋ de Mabï. Oh. Abï ɣet guɔ̈p. Yen adë kë cï jɔ döŋ. Yen dït cï jɔ döŋ thïn, alë bï we muk, we baai, we pan cï bɛ̈n. Raan cɔl Bul Duɔ̈ɔ̈r ë Kueer, Bul Duɔ̈ɔ̈r yɔ. So what is celebration? Aye lueel man Diktor. Diktor Bul Duɔ̈ɔ̈r Yɔu. Yen ë wël kënë duɔ̈ɔ̈r awël jök. Ku man ë wël kënë duɔ̈ɔ̈r awël jök, ë kɔc jam muk le jök ala bɛ̈n bï pan alade. Ku rɛ̈k cï man dɛ tɛ̈n dɛ tɔ̈ pan alade. So kë ba lueel, aba yen makarapon bï ŋic yom bï ye bɛ̈n. Athiɛɛi kan ë tïŋ. Mola, thank you, thank you. Athiɛɛi kan ë tïŋ. Kë ba lueel. Ka wun wɛ̈ɛ̈r tïŋ ya ka tïŋ. Agut kë bï lɔ bak kɔn atëër bak tïŋ. Athiɛɛi kan ë tïŋ. Kë yï luɔi. Raan ë cɔl Mola në Lual, ë jɔŋ na Lual. Ku ye raan bï cɔl Gäräŋ Col Gäräŋ. Ku kɔc bï kɔ̈u bï thiëëk ku tök. Atɔ̈u raan ë cɔl Gaco. Col Yaŋ Gaco. Col Yaŋ Gaco. Wek dït wek thiëëk ku tök. Abï kueen ë la gut akɔ̈u. Wo tɔ̈u paan ë cɔl Juba, pan wo jɔ tabau. Ke cɔl Jɛn, ë ŋɛk de luɔi. Lual ë jɔŋ na Lual, yïn awën yï piŋ tɔ̈u agut thɔn ë Kenya. Ë gɔl raan wun kan ë ŋöi, cï yɔn ë Marial ë yen ë Bul Yɔu. Athiɛɛi nyan ë dïït. Cï cïn la. Wäär ka tɔ̈u tëde thukul, thukul awën ë lueel tëde. Ku wään wäär, acïn raan wën ë lɛn cɔl bɛ̈n statement bï gam. Wään wäär ke kɔn lɔ ka cï dɔm pau, ku nɔm thii ye dɛɛr ë dɔm lën ke pau. Nɔm lën ë bï kɔc cam. Acï bɛ̈n statement ë bɛ̈n gam, cam ku wään wäär bï jäl ëtën lɔ paan ë cɔl Turkey. Ëŋa loi yen? Ë Lual ë jɔŋ na Lual. Ëkööl ka cï kɔc appreciate ë wɔ paan duɔ̈ɔ̈r ë kueer Dor Ayɔm. Ku raan bï gam awën jök, buk raan jɔl atïc ë kɔc ciëën. Man Alon, woi rut, man Alon acä röt yɔ̈ɔ̈k. Wo ka paan ala, wo man Alon ë Deŋ, akuur, raan ruan ë Deŋ. Shukran. Yen, wɔ la presentation. Lɔŋ panɛɛda, panɛɛdiɛ. Yï Honorable Nun, Lual Mɛn adï. Gam, gam paan yaŋ ë Nyukuc pa wïï, ka mɛnh ë paan ala. Yen këdï na bä ba lueel an, acɔl yen Adöm man Ayual ku diɔ̈k paan Kueu. Kënë ke man ka ë duɔ̈t awën jök, ku ke wën wän mäth an, wai wai, ke rin bï na nhiaar acäl, ke cï wän an, na mɔ̈u looi an, ke duɔ̈t yen arëët. Ke cï ke luɔi mɛnh wën wän an, na mɔ̈u abuk tëë wën. leec yïn. Yen Nhialic pïïr. So, ɛn ë wek ca kɔn tïŋ wek tueŋ, ɛn cï bɛ̈n kɔc kiën ke president. So, wek Ayual wedhie, ɛn cï a dhiëëu, dhil gɔl ayï, ɛn abël. Ɛn jɔ thiaak Ayual, ku diɔ̈ɔ̈r paan kueer, ɛn man ala kï ku diɔ̈ɔ̈r. So, kën bï ɛn lɔŋ tɛ̈n yen, ɛn aa raan paan Alak ya dɛ̈. Ɛn ë mɛnh Awil, agut Malik, agut Maciɔ̈ɔ̈r paan kueer. So, yïn duɔ̈ɔ̈r Awil, acïn kë dït wën ba lueel. So, ku dït acie dït. Abuku piŋ, alɔ bï mïth ke mïthkua abuku bɛ̈n piŋ. Ku ayï wɔ wɛ̈ɛ̈t raan duɔ̈n wɔ bɛ̈n yïn ëmënë. Kë thiin kan kën ɣɛn tënë acie kë dït athiɛɛi. Na cï mäth ku cï yïn cɔl ɣɔn cï kööl cït köölë, ke yïn ba dhuɔ̈k nɔm wëndu, ye wɛ̈ɛ̈t bï rɔt dhuɔ̈k adït. An kɔc. Thank you. Yen, kë cï gït kɔ̈k cï döŋ bï bä ka la rɛ̈t, lakin wɔ kɔɔr bï kɔc puɔ̈l, bï ke bɛ piɛth. Tuic jai kän wään, ku jɔt abil ke cun, ba la gam muk tɛ̈ bei, ba la kur luɔi. Tuic jai kän wään, ku jɔt abil ke cun, ba la gam muk tɛ̈ bei, ba la kur luɔi. Tuic jai kän wään, ku jɔt abil ke cun, ba la gam muk tɛ̈ bei, ba la kur luɔi. Ku jat weŋ pan dɛn jɔk, weŋ ë jɔŋ tui, weŋ jɔŋ dït. Ku Malek ku Amer, ku Mathiaŋ Dau. Ku nan jaŋ Gäräŋ Luɛɛp, ku Marial. Ku Mɛlun dhïït de Wacan, ɣöŋ nɛ̈k mɛt Ajuɔŋ. Makënhɔ Macɔŋ Jɔŋ Deŋ, ku Madan Jɔŋ Deŋ, pan Agut Col. Mawun Manyuɔn Agɛm Aɣök kaŋuan cï ke looi thiëëk ë raan nhiaar dhuëëŋdiɛ̈. Arɔŋ ë Bol Arɔk aleer ɛn ɣɔk yiic, ku lueel ye lɔc rɔt wok nhiaar. Amɔn Anyaŋ Kuɔl aca gam dau, ku Muɔɔr Makuëi ku Macɔt. Nan cɔn pan Akec, ku Mabil Ciir, ku Marial, ku Wëu. Akeny Acieŋ Dɔɔr aca welcome Muɔɔr weŋ Palek. Ye wut piɔ̈u bɛ̈ny ëbɛ̈n. Bol Nyanhiëm Col ke nan Amer pan Athök Makir, Abuɔi aca thiëëk Agany. Dhorou wun rin tueny rul ku thök, nya ɣɔk piny ëbɛ̈n ku jat Adam Meri. Deŋ Tiɛl Awïn Kuur aca gam dau, ku Deŋ Amathany Deŋ ke Makir. Ɛnɔŋ mɛth cieŋ ŋɔ̈ŋ ë ya nyaŋ ë buth, ku mai liŋ mai yen ë ku tɔŋ duur, ku Makën kueer kuur. Lual Bol, Lual Macɔt, kɔc ke Ruwëŋ anhiɛɛr ke ɣak ke diäk. Ciɛɛr Kuɔl Agɔɔt, Kaŋ Muɔny Abuur ku Miabok. Agaar ke bɛ̈ny dïït Jon ku Thɔn Majuk ku Professor Kurlei, ku Cieŋ ku ɣok pan Col Kandɛɛr. Makɛr Kuɔi Rem Duk anhiaar ëbɛ̈n yan bak piɔ̈ɔ̈ny ku döŋ bak. Jɔn Macol Cuɔl, Kon Deŋ Mayɔm, Deŋ Lek Akun Maŋuk, ku Deŋ Malual Lek, Deŋ Ater Aguɛɛn, ku Deŋ Ater Tɔŋ Luɛɛth, ku Deŋ Ater Aluk. Deŋ Akeny Dɛl Abun Ŋiŋɛr, ku Maleŋ, wën waai diäk ku Galuak ke cɔm ë luŋ Dɛɛr, ku nɛŋ ë wu wac aman wën ë tɔŋ wac, Mathiaŋ Deŋ Ater, Alema ku Macol Raak, ku Makuën Cuɔl, ku Deŋ Muɔny Bɛ̈ɛ̈r Deŋ cɔm ë luŋ Aŋɛk Majök. DJ, are you ready ke yï jɔt cin? DJ, are you ready ke yï jɔt cin? Ladies and gentlemen, raan ya kɔ̈k ba yïn wek, raan ya kɔ̈k ba yïn wek, ee fire, ee fire, ee moto. Himself, Fast Rasta, Chima Julius, oh my God. Pan, pan ai wëu. Ë raan pan. Abï jɔ kɔc tënë rin ke Nhialic. Thank you so much. Cuk leec Manchester. Duɔ̈ɔ̈r ë wëi jök kenë family de ëbën. Maulana Lual Jɔŋ Alak kenë family de ëbën. Ku kɔc dït ke baai cï guëër nyïn kuɔn yiic ëbën, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, we cuk ke leec në rin ke luɔidan ë köölë. Ku kɔc kääc ë wenïïm ëtɛ̈n kënë, wo ye röt thii ke dac. Wo caal raan dïïtda, Alor Piɔ̈u, Agum Ayɔ̈ɔ̈m, Nuur Mɛn Arɔm. Wo caal bɛ̈ny röt thii ke dac Nairobi. Kuer Mayɔm arëër riir, Kuer Bol Kuer. Yen ë fanan aya kën introduce, ku jël Adeŋ Arɔŋ Yɔl man cïn e lueel. Nyin ke wo thïn, we kɔc kɔ̈k, we kɔc loi program, ku cuk guɔ rɔ̈ɔ̈r, ke yen ë kan. Ku ka bä ke jal nyin kaŋ ke rou, because Nuur Mɛn abï nyin den adït abï tiit. Wo ye Pathou raan ë cɔl Council Lual Jɔŋ Alak. Nyan bɛ̈ɛ̈r wën akë tïŋ cɔl Adun Lual Manyɔŋ Deŋ Lual. Ë nyan kën alor piɔ̈u, ë nyan wän math. Nyin kënë akɛɛc wun luɔi ë köölë. Atim Kueer, Atim Duɔɔr Awëër Jök, Atim na keny ë ya rɔm Duɔɔr Lual. Wek na kën Atim, ku wek bä thuɔɔu de council Lual Jɔk. Kë bï wo tën kënë dhëŋ Jiëëŋ wën cï lueel, man de ke ye cɔl dhoor, aye ruɔɔu miɔɔr, ku ka cï mony nyandiɛ̈, acï looi, acïn plot yök, ku ka cïn dɛɛu acï ke kuaar. Ku ka yeku lueel yï mony nyan kaida, ku ye mony nyandiɛ̈ raan jam, aca ŋic looi wok jɔ kɔ̈ɔ̈c yïn, ku luɔi wën cïn dhoor cä ke gam kënë, acï wo miɔɔr, acï wiëu miɔɔr Majök. Bï na dhoor tääu ënɔ. Kë ye Jiëëŋ looi wään thɛɛr, ku kuath wek ku ye riir, ke ka ye kuath ke ɣɔ̈k kɔ̈k. Miɔɔr kënë acuk yen cökda na ya mer, bï caal ke yen. Kë cï woi mac ɣɔ̈k Nairobi, ka yeku lueel la wek röör diɔ̈ɔ̈r, wok la Juba, wok la lec Juba. Ɣɔ̈kkuɔ ë wek cath cök ë ŋuan, wek cuk ke lek, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th luɔi ë kööl ë luɔi rin tekic. baai thïn. Ɛn cï bɛ̈n ku nyuɔɔc ë kënë, ɛn ë jäl ku lɔ ku dɔm ɛn. Anɔŋ kɔc ye thiëëc, yeŋö cï Kur Ajäŋ aa bɛ̈i lɔ kawuc? Akën ŋa kaar ba lueel. Ë kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë, kääc kënë, aa ye kɔc ŋɔ̈r. Ai, wɛ̈t ke kɔc ŋɔ̈r, ku kɔ̈k aa tɔ̈ thɔ̈k yic, acie kɔc ŋɔ̈r ëbɛ̈n nyin cï bɛ̈n tueŋ. Kë cuk bɛ̈i tueŋ ëtënë köölë, Duöör Mawët Jök, yen raan cïn door bɛ̈i në köölë, ee mony nyandï. Ku ë nyan wën ë piny käi, ee diu cï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Ee nyandiɛn Aŋɔ̈r Ajäŋ. Kɔn ŋɔ̈r atem Kur Ajäŋ. Yen adëŋ nyan thiin wën akë tïŋ ëtï nyan thiin. Ë ruɔ̈ɔ̈në, ku cï mony nyandu, ku cï dhuëëŋ ke yïn dhuëëŋ wei yen ëtök. Akë cï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r bɛ̈i bɛ̈i, ee dhuëëŋ cï mony nyande cïn dhuëëŋ ë köölë. Go cï wut paan Alääk acuk leec në dhuëëŋ piɛth cï ke looi, alɛɛc kenë week. Ë dhuëëŋ cäk nyuɔɔth acï wok piɔ̈ɔ̈th miɛt aya në week, alɛɛc kenë week. Raan ë panan ee raan ë baai ye lɛc nɔm. Le cïn baai lɛc nɔm, yen ka cï wok bɛ̈n tueŋ de mɛn ëtënë. Dhoor acä ke gam, ku wun ë duöör acï bï ya wën tök ë tɔ̈ thïn. Ee kënë bï ya wun nya aya lueel, ë dhoor cï ke bɛ̈i acï bï ya tök acïn yic wën. Wok kɔn ŋɔ̈r ai cath ke jök. Ke wun nya, ɛn cï dau aca yök. Danan ke, amai Juba, wo bï lɔ Juba tëtï cï man cï dac juëër lueel. Go kɔc ë ke tïŋku. Akënë, wɛ̈n nɔn akuath. Akënë ke kënë bï won tënë, wo cï dhuëëŋ në duöör ëtök. Ëmɛn abuk cɔl tueŋ, ë diöör cï nyuc tënë diöör cï ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Amit piɔ̈u, ku bɛ̈n pol ë mony ë nyanhom, ku mony ë cï bɛ̈n tueŋ, kenë diäärde. Amɛn yen ka kënë. Kɔc tɔ̈ tënë, ee cɔl Gäräŋ ë Yuɔ̈ɔ̈k. Yen ke bɛ̈ny de kɔn ŋɔ̈ɔ̈r de Nairobi. Raan tɔ̈ tënë, Ajäŋ cï man Atem, pär de rou, ee wun nya, ee panan, na yak buɔc cɔl ke panan, go ye dhuëëŋ aya. Raan tɔ̈ tënë, ee Kuir, Kuir ë Dut, yen ee kɔn ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piööc, ee kuur nyin. Raan tënë, ee wën ë wälën, jur ë bul ë dääu jɔŋdït. Raan kënë ee wo thiëc wën, ku yen aa piööc aya. Ee wën ë diiŋ ka pa jɔŋ de Kuir Ajäŋ en ɣɛn. Marial acï wo kɔ̈th ciëën. Awek tääu wek diäär ciëën wek kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ajat raan bï we tïŋ ë baai. Wek raan ë kɔ̈th. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ee paan piɛth arëët, na cï thiaak thïn ke yïn ŋom, ku yïn piɔ̈u na cä piɛth ëbɛ̈n. Wɔ diäär kääc ëtënë, wɔ ye diäär dït aŋuɔ̈th paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku nyic cuk ke dhiëëth, ku ayï nyic cuk ke yök ke cï ke dhiëëth paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke ka ye wɔ nhiam. So riääk wɔ ke bɔ̈ ke wɔ ye mat gup, ku raan cuk yen ë lɔn bï lɔn looi, ayen a gɔl thɔn, acie wɔ ke gɔ̈ɔ̈ŋ ke tiŋ thiindan cï bɛ̈n wɔ yiic ke wɔ ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc tɔ̈ ɣɛn cïn wek cak muɔ̈th, rin cän cɔl Ayen Akol Thɔn, an Ajuɔ̈ŋ, an Abiɔŋ. An cï jɔl thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r apiööc, an cï paan Ajäŋ Gɔ̈ɔ̈r Bɛ̈ɛ̈r, Ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyïïrkë ke thiaak. Buk bɛ gam, buk bɛ gam mony nyanda, Duɔ̈ɔ̈t Awundiök, man yen wun Atem. Before kën ɛn bï kën ɛn ë gam, DJ yïn ba lëu din tök. Ɛn ë din ë ke 12. So, ë din ë kaar kan, ba tääu dɔ tök. 1 minute abac. Thank you, thank you, DJ. Buk gäm yïn, kë ye riääk, ku ba tääu monydu cin, ëmɛnë, ku thaŋë, ee yen thaŋ bï riääk aa tak. Rin ke Bɛ̈nydït, an cï kuɔny ëtɛ̈ɛ̈n. Awër jɔt abuk thiëër, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th wën riɔ̈ɔ̈k. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th mɛn aa yuɔ̈ɔ̈k në paan. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th mɛn ë naŋ wun diäk. Ɛn a mɛn nyan nyan ë. Wäär acï rɔt nyuɛɛk. Acï thiëëk nyan Kiir ë ya Mabudit. Ë man Awër. Ku thiëëk Malaŋ Mabiöör Jɔk Awër, awun ë man Adan Mabiöör. Kë luɛɛl ke ye Awër Jɔk, yïn ë wun ë buk thiëëk. Rin ke Wun ku Wä ku dhöl bï lëk. Ee, okay. Gift kuɔ tënë raan rou, Ajäŋ Mapuɔ̈l, big boy. Jɔl a number 3, Makal Ajök Mayɛn. Number 4, Ajäŋ Kɔ̈ɔ̈c Mariëc. Number 5, ë Makuany Barac. Number 6, ke Bul Kuriöt Atin. Number 7, Atin Col Agudiɛŋ. Atin Col Agudiɛŋ. Mathieu Gɛn. Atin Tɔɔr. Makuany Bul. Duɔ̈ɔ̈dï Kueer. Kueer Bul Ayual. Bul Mabiöör. Col Acuɔɔth. Col Acuɔɔth, ma Col Acuɔɔth. Acuɔɔth. Dabe Duɔ̈ɔ̈dï ya. Deŋ Bul Col. Mabiöör ya. Mabiöör ya. Manyɔŋ Bul. Kueer Bul. Ala nyuɔɔth col, duɔ̈ɔ̈r in ben ben. Duɔ̈ɔ̈r Amäjök, ayo. Ajäŋ Mabiöördït, Magai Ajök, Ajäŋ Kɔ̈ɔ̈c, Makuany Barac, Bul Kuriöt, Atin Col Agudiɛŋ, Mathieu Gɛn, Atin Tɔɔr, Makuany Bul, Duɔ̈ɔ̈dï Kueer, Kueer Bul Ayual, Bul Mabiöör, Col Acuɔɔth, Col Acuɔɔth. Okay. Dabe, Dabe, Dabe Duɔ̈ɔ̈r ya. Deŋ Bul Col, Mabiöör ya. Manyɔŋ Bul, Kueer Bul. Na gift, gift na baŋ pan, ku jɔl a malë, ku wac. No. Ee, ka buk kek tïtï, wɔ kɔɔr tënë diäär ka Ayual. Ku jɔl a tiŋ dïït paan ë Kueer. Ku jɔl a näär, näär Adeka. Näär Adeka. Bɛ̈ny diäär ka Ayual, jɔl a tiŋ dïït paan ë Kueer. Kërë näär Adeka. Ka buk ke mɛnhdiɛ̈, gift du ka. Jɔl a ke wɔ të wɔ tɛ̈n, I think ka kua la tëde. Aye kɔc wël thïn, ku wɔ kɔn ŋɔ̈ɔ̈r wek ka kua yok ë dɔc tɛ̈n kɔ̈r. Ke wɔ, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët wek baai, na wɔ cï röt looi ke wɔ cï ke wɔ kat, lakin aa ka ke miɛt ë piɔ̈u. Na rɛ̈ɛ̈r ë piny, ke këpiɛth yen ë bɛ̈ɛ̈i, raan cï jam, raan kën jam, Mathieu yen yïn ku paan duɔ̈ɔ̈t awär jök. Acïn ë dït bï wɔ la thïn, ku wɔ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun kua ku jɔŋdït ajök. So, kɔc bï bɛ̈n ëmënë, ai pathöör acan acuk kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r cɔɔl. luɔi wek, ku na ye cä ë rin kɔ̈u. Ë të lueel baai kääc ë raan baai. Ë të lueel pan abël bï raan baai. Na nɔŋ ajuŋ tɔ̈ piny, ke jɔl adhuk kaman bï ke muɔ̈ɔ̈th. Tɛ̈n wɛ̈i kaman, wɔ baai kääc tɛ̈n. Na nɔŋ ajuŋ tɔ̈ piny, ke mäth kaman ke ku dual kedhie. Kaman cï bɛ̈n acï ke muɔ̈ɔ̈th kedhie, kɔc kanitha, kɔc dït ku hukuma, kɔc dït ke kuɛɛt acï ke muɔ̈ɔ̈th, protocol atɔ̈ tëde, ku panda acï lɔ. Wɔ kɛ̈k kɛ̈k wɔ tënë, microphone aba yïn Uncle Bol. Yen ka bï wɔ lueel yök yïn ka, microphone abï jal a gɔ̈t lɔŋ ɛn. Program da abï cär të dït. Because kë cï la wuɔ̈c tueŋ acie bɛ bï kë cïn. So wɔ cï tɛ̈n abï jal, shukran. Thiëëc Nhialic pïïr. Ya, kɔc rɛ̈ɛ̈r ka bä ke lueel. Ku ɣɛn dhaman cï gam ɛn ban jam ëlë. So, ɣɛn cï bï kuɔ jam now. Kë lë bä lɛ̈k wek kɔc ë Gueer, ë miɛt piɔ̈u apɛi, nɔŋ paan Ajuɔŋ, ku ye wun Abiɔŋ. Kɔc kääc ënë, kek aa kɔc ɣɔn kääc many, kek aa ye Juɔŋ na. Na kɔc de cie diɛɛr thou, ë raan ke kɔc. Nyin ë kööl, ku kɔɔr wël jök ku jël ɣööt thïn, ka cï lɔ paan ye kɔɔr gam. So, kë lë bä lueel kënë, ɣɔ̈k acï ke lueel, ku miöör acï ke gam, ku cïn miöör tɔ̈, ke cïn cï gɔ̈k. Yen miöör ku cï yen duɔ̈ɔ̈r wël jök, acï yen cök dau, ba mɛ̈ɛ̈ny wäär, ku ke dan nhiac. So yen, abäk yen lɔnden, ku la tueŋ lɔnden, ku dhaman ban jam ënë, aban kërë dhaman yic abï lueel, wec akë leec. Ke wala tueŋ, kɔc paan Alak acuk ke leec, kɔc kuc wïc në köölë, na cie kek bï cuk tɔ̈ tënë. Wun Diɔ̈ɔ̈r, man cï ë ciɛk paan Alak cï gam, acä ke leec adï ke ye paanda. Na ka cïn gam de cïn bɛ̈n ë holiday. Kaman kuɔn cï bɛ̈n ka cï ke mɔ̈ɔ̈r, wɔ man ŋadiɛ̈ dan cï gam, ku wɔ ya juɔ̈ŋ ku yok bäk biɔɔŋ. So kɔc yïn kadiɛ̈, wun atïŋ, kɛn kaman ke, nyanda Abuk, ku jɔl a Riääk. So, diäär bäk. Kɔ̈kɔ. Kë yen tɔ̈ wek thaar, ë miɛt ë piɔ̈u. Protocol in order, my brother. Community leaders, bäny ke baai cï bɛ̈n ëbën, ku bäny ke jiëër, ku jɔ ya baai, paan ë Tui, ku ye paan ë Muɔnyjäŋ tɔ̈ ɣööt ëköölë, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Yen ë këpiɛth arëët, të yok apiɛth miɛt raan, ku nhiaar raan, ke yen ka ke nyuɔɔth ëköölë. Wël cï wek kërë duɔ̈ɔ̈t ë wël cï kuɛɛr, ee nyuɔɔth that wek tɔ̈ në duɔ̈ɔ̈t, ku duɔ̈ɔ̈t ë raandun na wën, ku ke miɛt piɔ̈u arëët. Duɔ̈ɔ̈t cï paan Tui cï dɔc lɛc nɔm, ku cï dɔc piɔ̈ɔ̈ny në 1990 something, fi Kakuma, acï kɔc dɔc wɛɛr, ë bɛ̈ny cï kɔc bɛ̈n riääk yic, ku bï kɔc kony ë dhil riääk yic. Panɛn, aya nabis, aya kɔc piɔ̈ɔ̈c, acï dhaman cɔk ku cï bɛ̈n, ke panɛn cak dït, dït bï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th muk, ku yen acï duɔ̈ɔ̈r ë wël jök acï looi. Na ye dhaman tɔŋ, ke panɛn cak dït, dït bï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th duut, kɔc juëc aa ye jäl ë tɔŋ, ku riɛm cï rɔt looi, ku yen acï duɔ̈ɔ̈r ë wël jök acï looi. Bï kɔc röt piɔ̈ɔ̈ny ë kɔc kuɛɛr ku nhiaar de bɛ̈i. Në tɛ̈n tɔ̈ kɔc në pïïr, në kɔc kuɛɛr dï, në kɔc kuɛɛr dï ke ŋic, anɔŋ nhiaar dï yök rɔt kɔc kuɛɛr kɔ̈k, ku acï duɔ̈ɔ̈r ke lueel diɛɛr ke ŋic. So kënë ke bï rɔt ye duɔ̈ɔ̈r, ku cuk leec apɛi. Kë lë ba lɛ̈k wek, wek kɔc ë guëër, të nhiɛɛr wek duɔ̈ɔ̈r arëët, cï man cï wek guëër ëlë, ke ka bäk yen duɔ̈ɔ̈r aa thiɛɛi, bï we ye com, cän bï domde bï luɔk. Yen akɔɔrku, acän na ye miäk köl, ku bï dom duɔ̈ɔ̈r bɛ yök ke dom cï luɔk, bï rɔt bɛ mat ë wei, ku bï aa raan awut, ku man cïn akuën diɛɛr ke yic. Lëk lë ba lim nɔm wek, wek kɔc ë guëër ëbën, cäk bï cäk jɔ tɔ̈ arëët. Ku na ye buk gam ɣɔ̈k man ke weŋ ë thou, ku weŋ ë maar, ku weŋ ë bɛ̈ɛ̈r jɔt. Ku na ye thiɛɛi gäm ku yen cuk lɔ̈ŋ piɔ̈ɔ̈th ku ye arëët, bï domde bï luɔk, ku bä ke pïïr de bï ke röt cɔk piny, ka ŋiɛc ke piɛth cuk luɔi ke wek Muɔnyjäŋ, ku ŋic ke piɛth cuk luɔi ke wek kɔc Nhialic gam. Yen ë thaar cï duɔ̈ɔ̈r, yïn ca leec, ke ca luɔi paan Tui ë piɛth, ku Muɔnyjäŋ ëbën, ku ma wën cïn ye lueel. Thiëëk, thiëëk ya thiëëk ë Nhialic. Kë cï rɔt looi nɔm yïn aŋic, acïn kë bɛ wau. Ajiɛn na ye kɔc nïïm, kɔc piɔ̈ɔ̈ny, go Nhialic tïŋ ku lueel raan ë Pariɔu. Go yen kɔc kerou kööl tök. Ku jɔkï juëc ŋoot ku kɛ̈k looi. Kënë lë bän kuany cök, ku kënë dhiɛl guɔ pith, man tuc ke tïŋ keek. Ku kënë am kɔc tɛ̈n ku kɔc kuɔ, acïn kë dït bä bɛ lueel tɔ̈. Ɛn wään an ë school apɛi, ku nɔŋ juëc thïn ke luɔi ke. But awan you brother Deŋ Col you bɛ̈n. Guɔ lueel like my brother, guɔ rɔ wël jök. Ke yɛn a brother. Yen ke can bɛ̈n, ku ŋa taŋ ëkööl. Ɛn abɔ̈ kɔckiɛn, nhiam an kek apɛi, my comrade, kɔc kɔ̈k aa jäl, acakë lony ku luɛl jälkë, cï we dhaar, ku kɔc kerou acï döŋ. Kɔc kerou cï döŋ, abäk nyuɔ̈th week, ku we muɔ̈ɔ̈th, ai Muɔnyjäŋ, ku bä mïth ke wɛl, ba ye wui. Raan tɔ̈ piny ënë, ë comrade ke kac, bï rɔt jɔt ku bï rɔt looi. Kɔc ke cath ënë, ku ke jɔt ke ɣɛn, ke ɣɛn ka bï dhuk ɣɛn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke bï kɔc ka juɔ̈m bä ke lony, ke wën an cï cɔɔl. Ku duɔ̈ɔ̈r ë wën jök ë sip, ka piɛth. Yɛn abä cin tääu jëmdic, ku raan abï ë kɔ̈u, abä cin tääu jëmdic, 20,000 shilling. Ku juɔ̈m community abä ke jɔl awet, bïk luɔi de, bïk guiir, bïk looi. Wek cä ke lec, thank you. Kuath, kuath, kuath. Bï ka, bï ka. Bï ka. Yïn bun atïn. Wo kɔɔr raan den, kɔn ë den, raan wïc na. Ɛn cɔl Akut Deŋ Luɛɛl, nyan Ayuɛ̈t, paan Akɔn. An cï jɔ thiaak ka pïïr, wun nɔ̈k. So, gift abï la tïŋ apan ë den yï Duööt, and then to Uncle Kueer Matuɔɔr. Aya, tɔ̈ wën thou apan Ajuɔŋ, yïn cï jiɛc jadid tɔ̈u da buk jɔ jɔ. Ya, wɔ diäär kääc ëtök. Raan ë kë luɔi Ajuɔŋ, ke bä pïïr, raan Ajuɔŋ aye den tök ë tueŋ. Ku abuk, ee nyanda, ee nyan pan Maŋut, cï mɛn cï we ye tïŋ. Ke wɔ bï bɛ̈n, ke wɔ ye mät ke abuk, ke miɔɔr le cï lueel, ayeku kuaar ë 10,000, ke wɔ ye diäär ë Pakëër, Nhialic ke lɔ̈ɔ̈k. Ë raan kääc tënë ë cɔl Gäräŋ Bïn Atïn. So abuk ë nyandiɛ̈. Dït kɔ̈k cï wek paan Ajuɔ̈k, acuk problem kedhie. So acä tïŋ ënɔɔn raan dɛ̈ bï bɛ jam, aa rin cï ke ke lueel. Ku ke shukran ënë ke nyuth wek ke wek paan Ajuɔ̈k, jɔl a wek paan Pakëër, wek kɔc guiir në ye ka Ajuɔ̈k. Ku ka thiɛɛi bï nyuth paan Ajuɔ̈k. So ke cak muɔ̈c.